edrych ymlaen yn fawr iawn. O'n i wrth y modd yn neud y cwrs amser pan o'n i'n dod yma I Langrannog hefyd. Iawn, edrych o'n i'n mlaen nawr y gystadleuaeth nesaf, sef yr unawd Cerdd Dant, blwyddyn 7, 8 a 9. Wedi cyrraedd y tri ucha, mae Beca Marged Hog o Ysgol Maes Garmon, yn ail Gwydion Alun o Adran Ysbyty Ifan, a Branwen Medi Jones o Ysgol Bryn Hyfryd. Ac mae'n hyfryd iawn, Chris, a wy beirniad y gystadleuaeth yn ôl at ni. Stefan Rhys, yw saesef sydd wyt ti heddiw? Dwi'n dda iawn, diolch yn fawr. Dwi'n poeni bod wedi achosi bach o ffrau neithiwr yn tŷ y Llwyd Beaches. Gobeithio bod nhw'n iawn. Oh. Bydd yn byd i cael ei lychio. Am y flwyddyn? Ia, am flwyddyn gyfar, chos oedd Griff yn dweud bod o'n mynd i ddatrau am flwyddyn gron, yn dweud? Oh. Ac yn hyd i anol dros ben, Griff, os ti'n gwylio bore yma. Steph, wyt ti'n cael cyfle i wylio chydig o'r cystadlu wsos yma? Do, di bod wrth y modd, a jyst yn gwylio'r cystadlaeth offerynol rŵan efo Rhys yn beirniadu. Mae'r stafon yn arbennig a mae o di bod fel cyngerdd yn dod yn fwy na cystadlaeth ac mae'r amrywiaeth di bod yn wych, felly mwynhau fy hun yn iawn. Wrth symud ymlaen felly ta at y cerddantwyr blwyddyn 7, 8 a 9, da ni'n mynd i'r to hun i'r ysgol uwchradd. Wyt ti'n mynd rhyw fymryn yn fwy llym o bosib pan yn beirniadu? Dwi'n meddwl, mae'n rhaid i hefyd dweud, mae o'n oed am eitha anodd i feirniadu achos mae bobl ifanc yn datblygu lot wrth gwrs o fewn yr oedran yma. Felly mi o'n eirfedrwydd yn bendant yn y gysadleuaeth, ond o'n ambell un yn fwy diniwed ac allan mynd ar ôl y cymeriadu yn fwy. Felly mae o'n anodd feirniadu, ond dwi'n hapus iawn efo'r tri ucha yma heddiw'n bendant. Wel, dyr ni gael y tan dani gyda'r gystadleuaeth a newn ni gael cyfle i gwrdd am cystadleuaeth cynta, sef Beca Marged Hog o Ysgol Maes Garmon. Croes ato ni, Beca. Helo. Helo, a wy'n cofio, nes ti ennill tipyn llynedd yn y gystadleuaeth yma, do fe, yn y Eisteddfod yma? Do, ti ennill tair cystadleuaeth. Tair cystadleuaeth, pa rai o'n nhw, ti'n cofio? Unaw, y Cerdan ag yr Alawerin. Wel, a ti di dod yn ôl am fwy, mae'n amlwg, felly pob hwyl i ti, a cyn bod ni'n clywed ti'n canu, wy'n clywed bod ti di symud lan i'r ysgol uwchradd eleni. Siw mae hynny'n mynd yn ysgol Maes Garmon? Mae'n mynd yn dda iawn, ie. Yeah. Ac yn braf iawn. Ie, yeah. O, da iawn, falch iawn o glywed. Iawn, te diolch i ti Beca, ond gewn ni glywed ti yn canu nawr. Felly, yn dechrau y gystadleuaeth yma, yr unawd Cerdd Dant blwyddyn 7, 8 a 9, mae Beca Marged Hog o ysgol Maes Garmon. Corridorau gan Tudur Dylan ar y gainc Meddiant Uchad gan Owen Sean, y darn gosod ar gyfer Beca Marged Hog o Ysgol Maes Garmon yn agor y gystadleuaeth yma i'r cerddantwyr. At Gwydion Alun a ni nesa adran ysbyty Ifan. Bore da Gwydion, sydd wyt ti heddiw? Iawn, diolch. Wedi cael dy amgylch.